Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita. Lalu enggau peluang tu mega aku deka meri selamat taun baru ngagai kita. Enda lama da agi tinggal beberapa hari da agi endur kitai deka nyingkang ngagai taun 2025. Nyadi ngarap ke semua kenang, semua pengawa, semua pengalaman kitai dalam 2024 enda ngira nya manis tauka pait, nya tetap nyadika pelajar ke besai ngagai kitai. Betemu baru kitai dalam program Begulai Belajar sekali tu enggau aku. Aku enda kediri di studio. Terima kasih Pastor Stephen Kalong. Nyadi kinya mega enggau Pastor Megau. Seduai mega sanggup enggau aku studio. Terima kasih Pastor Megau. Nyadi bala peninga, kitai ngetu enda lama aram kitai besampi ku minta Pastor Stephen Kalong ngulu kitai dalam sampi. Apai kami ke di serega, kami meri puji sereta meri besai terima kasih mayuh Tuhan ketegal peluang ti beri kami, kami deka nemu belajar agi pasal nuan awakka kuasa Roh Kudus nuan bisi enggau semua kami ke ninga ke meda awakka kami tau dalam agi penemu diberi nuan ngagai kami. Terima kasih apai laban kami nyerahka semua peminta tu lalu manah Tuhan Jesus dari semua kami. Amen. Nyadi topik kitai sekali tu bala peninga ngenangka jaku penutup di dalam bup John. Dia dalam kuarter tu kitai ngenangka nama pelajar ke dulih diambi kitai ngenangka pengidup Jesus laban perening bup John ngenangka Jesus siti perening ke chukup bida. Iya ngasuh kitai ngembuan penemu ke lebih agi dalam, lebih agi matang, ukai ku mandingka enggau bup bukai tang dia penemu ke diberi John nya tadi ngenangka siti pengawa ke lebih luas dikereja Jesus. Nyadi kali tu topik kitai iya nya jaku penutup dalam bup John lalu nemu Jesus enggau jaku iya. Baka ni Jesus nya ulih ditemu sebagai siku Allah Taala nengah pengawa bala murid iya lalu kedua nengah jaku ke pansut ari iya nya deka mandangka Jesus nya tadi siku Allah Taala. Nyadi ku ngepun enggau siti ayat di dalam bup John bagi 5 ayat 39 iya madah, Kita mansik Bup Kudus laban kita ngumbai diri ulih tetemuka pengidup ti meruan belama iya dalam Bup Kudus. Bup Kudus nya ti besaksika pasal aku. Nyadi pia ku Jesus madah, iya nya Bup Kudus iya ke dipansik kitai, iya ke ditemu kitai nya tadi, iya ke dipelajar kitai, nya semua ngenangka Jesus. Nyadi fokus kitai minggu tu ngenangka baka ni Bup John ulih terus nyadi saksi ke besai bendar mai mandangka Jesus nya nyadi ke Juruselamat. Nyadi diatu kitai deka ninga siti soalan lebih agi ngenangka pasal Peter laban siku ari murid Jesus ke chukup tebilang mai neh Pastor Megau iya nya ngenangka Peter. Lebuh Peter tu tadi dia iya siti leka jaku kena ngambarka iya kena mandangka sapa Peter tu tadi dia iya mega disebut batu iya mega disebut uhh siku orang ke berikan. Tang dalam konteks tu tadi iya disebut iya siku orang ke pulai baru, pulai baru ngagai Tuhan. Nyadi nya ditemu kitai dalam bup John bagi 21 ayat 15 iya madah. Lebuh sida udah badu makai, Jesus lalu bejaku ngagai Simon Peter, Simon anak John, ku iya, kati nuan rinduka aku lebih ari sida ti bukai tu rinduka aku? Pia ku tanya Jesus ngagai Peter. Saut Peter munyi tu, Sigi amat Tuhan, ku iya, nuan nemu aku rinduka nuan. Lalu ku Jesus bejaku ngagai iya, Beri anak domba aku makai. Nyadi, kita nemu kisah lepas nya dia Peter lalu nyangkal. Jesus lebuh iya diperinsa nyau ka diregang. Nyadi bisi siti soalan ditu pastor ngagai nuan iya nya pastor Begau, bekeni dalam siti tanya Jesus tu tadi, Peter kati nuan amat rindu ka aku? Tau ngena leka jaku Greek iya madah agapou reti nya rindu ke iya. Nyadi nama reti soalan Jesus tu ngagai Peter ba penemu nuan pastor Begau? Ok nyadi. Manah endar nya tanya enti deh. Lalu lebuh kitai beratika pengalaman ke sepi Peter sekumbang iya ke nitihka Jesus, uhh Jesus selalu mandang ngagai sida iti deh pengasih, pengerindu. Badu enda lah pengerindu kitai mensia badu datai leh datai ba uhh tingkat pengerindu Allah Taala. Nyadi nyadi dalam jaku nya tadi bisi nyebut agapau. Tauka agapo nitihka orang ke nyebut lalu nya tadi nerang kitai pengerindu Allah Taala ke tinggi bendar. Enti Allah Taala tauka Jesus nadai ngembuan pengerindu nya lalu besampi ke Peter, Peter sigi enda pulai. Nya alai pengalaman ke sepi Peter nya tadi pengalaman siku-siku kitai. Laban kita jalai Peter nya tadi chunto pengidup ke diberi iya nya ditengah semua bala kitai. Aku, bala kita nengah nya suah meh kitai nyengkal Jesus. Tiap hari kitai nyengkal Jesus. Tang iya udah besampi ke kitai munyi ku iya lebuh sida ke bekebun Getsemani. Ai nya alai ketegal nya tadi, Peter pulai, nuan ngaku lebuh kitai ngereja utai ke enda betul, kitai mega ulih diberi pulai, dibai pulai ketegal pengerindu Allah Taala nya ke besai bendar ngagai kitai. Ku asai ke naka nya meh aaa nama nya penemu aaa ke diatu diberi aku dulu. Okay, terima kasih mayuh Pastor Megau neh. Manah meh chara nuan nyaut nya tadi ngenang ke kena reti leka jaku ke sebut ne tadi kena mandang ke pengerindu ngagai Allah Taala ngagai mensia lebih agi pengerindu ke dipandang ke Peter empu ngagai Allah Taala. Nyadi nya kena iya ngaku. Nyadi nya betangkan baru mega enggau siti tanya iya ke madah ke chara ke betul lebuh keterubah tadi nya kebuah ti kitai meda dalam bup John tu tadi chukup special chara iya approach chara iya mai Injil tauka chara iya ngerintaika cherita. Lebuh udah nya tadi, dia ngenangka siti tanya tauka siti pekara ke manah amai, chara ke betul nitihka Jesus ti kitai meda dalam bup John bagi 21 ayat 21. Lebuh Peter meda murid nya, iya lalu bejaku ngagai Jesus, Tuhan, pia kati ku baka iya ngenangka John. Nyadi, nya siti jaku ke diberi Peter. Lalu Jesus nyaut, Titihka aku. Nyadi bisi siti soalan ditu ungkup nuan pasal kalung neh. Baka ni kitai nitihka Jesus ngena chara ke betul ba penemu nuan pastor? Terima kasih pastor ke meri soalan ke chukup manah. Nyadi chara kitai iya ke betul nitihka Tuhan Jesus lebuh kitai meda ajar iya. Ajar Tuhan Jesus tu ngajar baka ni gaya kitai nitihka chara enggau betul. Reti nya kitai enda ulih nitih chara kitai empu kediri. Kitai mesti ka meda baka ni ajar iya. Okay ajar Tuhan Jesus nya ajar mai penyelamat ngagai kitai. Laban kitai tu dalam dunya iya ke penuh enggau dosa, penuh enggau pemerinsa tauka kitai selalu tesat. Nya alai chara ke betul kitai nitih Jesus iya nya satu kitai nya tadi mesti ka berdoa tauka besampi dulu. Ya minta Tuhan Jesus bisi enggau kitai ngambi ke iya ulih ngiring kitai ngena chara ke betul. Nya alai dalam uhh pengidup kitai, kitai patut nemu Tuhan Jesus tu meh pengajar. Tuhan Jesus tu meh Tuhan. Nunda ku iya, Titihka aku, reti nya nuan enggau aku nitihka nama utai iya ke udah disebut, udah diajarka iya ngagai kitai dalam Bup Kudus. Laban enti nuan enggau aku enda nitih iya, reti nya pengarap kitai lenyau. Au nya alai nuan mesti ke nitih enggau chara betul ukai ngena chara peneka ati kitai empu tauka ngena Penau penemu kitai empu tang bisi chara iya. Kesatu, nuan mesti ke nemu baka ni ajar iya ngena jalai ke betul iya nya lebuh maya nuan besampi. Okay. Kedua, iya nya ajar iya lebuh maya nuan nya tadi uhh bisi penanggul lalu baka ni gaya nuan tau nitih jalai iya. Laban sitan ke diatu sigi mayuh iya ngachau chara kitai ke betul tauka chara kitai ke nitih Tuhan Jesus nyau mai kitai tesat. Nya alai timpuh ke diatu kitai patut meda Bup Kudus tauka belajarka Bup Kudus ngambika jalai iya ke betul iya ke dibadah Tuhan Jesus ngagai tiap iku kitai iya ke sebagai nembiak Allah Taala. Okay, terima kasih mayuh Pastor. Ngenang ke nya tadi, munyi ke dong madah lebuh nanya soalan nitih ke Jesus. Nya ukai nitih ngena chara tauka ngena penemu kitai empu nya siti kena madah saut ke keras amai. Madah ngi kitai iya nya enti kitai nitih ke Jesus reti nya nitih chara Jesus munyi ke tadi. Ngai nyadi kitai tesemuti nitih penemu kitai empu. Nyadi terima kasih mayuh dia Pastor. Nyadi utai nya terus besangkut paut lebuh kitai udah nemu pemendar lalu kitai perlu bekaul enggau Tuhan. Nyadi ba dia lebuh kitai deka nitihka Tuhan, bisi dua ba dia kitai deka ngelala pemendar, Kitai mega deka nemu ari ni pengerusak nya datai. Nyadi, nya ngenangka penampak enggau pemetang. Kitai deka meda dua kuasa ke chukup bebida mai. Kuasa pemetang mai ngagai pengerusak, kuasa penampak mai ngagai pengidup. Nyadi, di dalam bup John bagi 1:5, penampak nya manchar dalam pemetang, lalu pemetang nya ku iya madah enda ulih ngalahka iya. Nyadi bisi siti soalan dituju ku ngagai Pastor Megau sekali tu. Ari segi rohani ne, ari segi disebut kitai pengarap. Ari ni penampak nya datai? Lalu kedua, ari ni pemetang nya datai? Nya pasal mega pelaba ku nuan chukup bepengalaman dalam segi uhh nyadi guru injil keterubah. Kedua dalam segi pengarap tau dikira enda chukup matang amai chukup mayuh meh pengalaman. Ba penemu nuan pasal baka ni utai nya uhh tau mai empas ngagai pengidup kitai baka ni asal sida nya. Terima kasih Pastor Megau. Ari utai ke udah dipelajar kitai sepanjai penggal tu deh. Aku kira ke nyaut ngena bepelasar ke nya meh. Kitai belajar pun suba dah nya datai diatu. Nyadi John dalam bup iya sigi ngayan ke Jesus iya tadi. Reti nya Allah Taala. Ari nya tadi dua iti utai dia tadi. Siti nya jaku iya udah nya siti nya Jesus. Nya ti mai kitai ngagai penampak. Enti kitai nadai nengah jalai nya, dia kitai deka nuju ngagai utai ke salah, pemetang. Lalu dalam bup John nya terang meh madah ngagai kitai, kelebih agi enti kitai meda ngagai bagi lapan, Sitan nya tadi sebut apai pemula, lalu semua utai ke petang ke jai endang datai ari iya. Ari nya pelajar kitai dasai ke aku ba utai nya tadi, kitai enda tunda tadi nemu jaku Allah Taala. Udah nya tadi, kitai nemu Jesus. Jesus pan ditemu kitai ari Jaku Allah Taala. Laban nya aja chara dikena kitai nyeliahka kuasa penyai iya ke mai kitai ngagai pemetang. Laban enti kitai nengah jalai pemetang iya sigi nuju ngagai pengerusak. Tang enti kitai nengah jalai Jesus iya ke dipadah dia tadi dalam pelajar kitai uhh ke minggu tu, Kitai sigi ngagai penampak. Penampak tu deka mai kitai ngagai Allah Taala, lalu Allah Taala deka mai kitai ngagai pengidup. Lalu semua nya tadi deka mai kitai ngagai pengidup ke menyana, nemu ke nya ba dunya tu tauka ba dunya ti deka datai di menua serega dudi hari. Iya ke endur kitai deka diau lantang belama-lama belama-lama iya. Aa nya alai aa kuasai ka naka nya meh aa penemu aku ka diberi aku ka sekali tu. Ke terima kasih mayuh Pastor Megau lebuh nan madah ke nya tadi iya nya ngenang ke penampak enggau pemetang tadi. Munyi ku nuan pemetang nya tadi sigi mai kitai nuju pengerusak nuju pemerinsa tang penampak nya tadi ke datai ari Tuhan ku nuan madah nya endang mai kitai ngagai pengidup ke belama-lama iya iya ke meruan disediaka Tuhan ngagai kitai. Nyadi nya mega enti kitai munyi ku nuan tadi. Ka bulih ke penampak enda tau enda datai ngagai Tuhan. Nyadi kena kitai datai ngagai Tuhan enda tau enda nengah leka jaku iya. Munyi ku Pastor Stephen Kalong tadi, nengah jaku iya besampi ngagai iya. Nyadi bisi siti tanya ditu, bekeni endur kitai ulih nyalin tauka bekeni endur kitai ulih mai jaku Tuhan tu. Laban kadang-kadang kitai mensia udah kitai ngelala Tuhan, kitai udah ngelala pemendar tang datai kitai ngagai orang bukai tauka lebuh kitai bejalai pengidup kitai tu besehari-sehari. Ukai jaku Tuhan nya dibai kitai. Kitai nyesuah ka mai jaku kitai empu, penemu kitai empu. Nyadi ba nuan tu Pastor Kalong, bekeni endur kitai tu patut mai jaku Tuhan tauka bekeni endur kitai secara ngena jaku ke lebih mudah agi nyalin jaku Tuhan nya dalam pengidup kitai. Au. Nyadi nyalin jaku Tuhan tu ukai baka ke nyalin dalam ngena leka jaku betulis. Tang nyalin leka jaku Tuhan tu. Kitai patut nyalin jaku Tuhan tu ngena perangai ulah udah diberi Tuhan ngagai kitai. Nyadi kitai tu sebagai bup Allah Taala. Enti nuan enggau aku deka uhh bejalai ke bukai tauka ngaban injil, nginjil tauka ngereja pengawa bukai nuan mesti ka nyalin pengidup Tuhan Jesus nya. Ngagai orang bukai. Awakka orang bukai nemu baka ni gaya pengidup Tuhan Jesus iya ke disalinka ngena jaku iya. Laban jaku Allah Taala tu jaku pengerindu, jaku penuh enggau uhh pengasih. Nya alai nuan enggau aku. Jalai nya lain ke jaku tu, nuan mesti ke mandangka pengerindu enggau pengasih ngagai orang bukai. Nama kebuah? Laban awak orang bukai nemu tu meh jaku Allah Taala iya ke dibai perangai, ulah enggau pengidup kitai. Nya alai kitai ke nyalinka jaku Allah Taala tu, nuan enggau aku enda tau enda nitihka tukuh ayat tukuh utai ke udah ditemu kitai ba Tuhan Jesus. Nya utai ke disalin kitai lebuh maya kitai ba dunya tu. Ukai nyalin ngena leka jaku tang nyalin ngena perangai ulah pengidup kitai siku-siku. Aku tetarit mai lebuh nuan nyebut tadi pasal nyalin jaku Tuhan nya tadi ngena keterubah ngena jaku, ngena ulah. Siti utai ke pedis amai dikereja kitai mensia. Tang nya meh tujuan lebuh kitai nyalin kadang-kadang runding kitai mensia lebuh nyalin tesalin kitai ngapa ke nya tang sebenar ke disalin kitai nya tadi munyi kedi nya nang perangai, pendiau, karakter Allah Taala ke disalin kitai dalam pengidup. Terima kasih mayuh ke peransang nya pastor. Nyadi ke penudi iya lebuh kitai dah nyalin udah tentu Enti kitai nadai meruan dalam Tuhan, enti kitai enda setia, amu munyi ku jaku orang kemaya hari tu neh. Enti kitai nadai setia dalam Tuhan, nadai mega berereti. Nyadi siti soalan tauka mungkin bisi leka jaku seleka dua ari nuan Pastor Megau neh, baka ni endur kitai mensia ulih setia, ulih meruan dalam Jesus? Laban munyi ku Jesus madah dalam bup John bagi 15 ayat 5, Aku tu meh pun anggur, kita nya dan ke. Orang ke meruan dalam aku, lalu idup, lalu aku meruan dalam sida, deka bebuah lebat ke. Lalu laban enti nadai aku, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Nyadi tanya tu Pastor Megau, bekeni endur kitai sebagai Kristian, kitai ulih setia ngagai Tuhan, kitai ulih meruan dalam Tuhan? Uhh dipelabaka aku deh, uhh Pastor Chan udah macha ayat ke kitai tadi. Tang ti kitai beratika ayat ari pun ke dibacha iya tadi dasai ke aku, bisi siti ayat ke dibacha iya tadi. Iya ke nerang ke orang Judah bebacha ke Bup Kudus, laban sida ngiga pengidup dia, ku sida iya. Iya ke bendar, Jesus madah, pengidup nya ba iya. Reti nya tadi enti sida macha ayat nya tadi ngiga pengidup dia sida sigi nadai utai ulih. Ai nya alai tadi dia tadi madahka Jesus nya ke penting madah. Nya alai ayat nya tadi dibacha ka dibacha Pastor Chan tadi iya ke madah ke diri nyepun anggur lalu kitai nya tadi kira ka kati kitai nyebut nya tadi uhh dan iya. Nyadi nya nerang ngagai kitai tadi ne pemesai guna kitai nya bekaul rapat enggau Jesus. Nya alai kena kitai dasai ke nyau ujung pelajar kitai tu nyadi aku deka nguji ngeraup mimit ne. Utai ke pengemih beguna iya ke ditulis John sepanjai bup iya tu tadi iya nya iya mandangka Jesus. Lalu kitai tadi laban kitai tadi begunaka pengidup kitai enda tau enda merening ngagai iya ngagai Jesus. Tiap hari kitai merening ngagai iya. Laban ti enda dia kitai deka lepas pengidup meruan ke disediaka Allah Taala ngagai kitai. Nya alai. Dini-dini alai kitai, nama-nama terkereja kitai, sebarang utai meh, Jesus mesti bisi dia tadi. Laban ti nadai tadi semua utai dikereja kitai nya tadi deka pulai ngagai utai ke nadai menyana. Nya alai bala menyadi bala kaban awakka kitai meh sama-sama merening ngagai Jesus laban nya seiku siti ari kebuah John nulih bup iya tu. Sebedau kitai ngalih ngagai pelajar ke baru laban kitai ke penudi pelajar tu sasai ku nya alai kira ka ungkup ke diatu ikala ka naka nya meh penemu ku. Ok terima kasih mayuh Pastor Megau udah nulung kitai bejurai pia mega nyaut sekeda tanya ke ngenang ke pelajar kitai kali tu ngambika kitai ulih bejurai ngambi kitai ulih sama bekunsi ke penemu lebih ngenang baka ni chara kitai bekaul baka ni chara kitai nyalin munyi ku Pastor Stephen Kalong tadi. Baka ni chara kitai nya tadi ulih ngelala Jesus, nitihka Jesus, betuaika Iya nyadika Juruselamat. Nyadi, mayuh ke bendar utai ka dipejurai kitai tang masa tu serikat bendar nyau chemuru ke kitai. Tang ka penda kitai ngetu naka tu dulu, minggu baru kitai betemu baru bala peninga ba taun ke deka datai. Enggau tu mega kitai deka ngasuh Pastor Megau ngulu kitai dalam sampi penutup kena kitai nutup program kitai kali tu. Okey, kitai besampi, sampi penutup kitai. Apai kami ke di umur serega, Kami muji ke Nuan Tuhan ketegal ka pengerindu Nuan ke besai. Ke udah dipeda kami ari chunto ne enggau Peter. Taja pan Peter tadi ngereja utai ke enda betul, nyangkal iya, Nuan matak iya pulai baru. Nuan kasih ke iya laban nuan udah besampi ngagai iya. Ungkup iya tadi. Nya alai Apai kami ke Pemadu Bekuasa, awak ke Nuan mega bekenya enggau bala kami. Laban kami tu ukai orang ti sempurna, tang kami orang eka deka nitihka Nuan lalu deka nyerahka pengidup kami ngagai Nuan. Nya alai Tuhan terima kasih laban diatu kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus pengelepas kami. Amen. Amen. Terima kasih mayuh Pastor Megau udah ngulu kitai dalam sampi penutup. Terima kasih mega Pastor Steven Kalong neh enggau Pastor Megau udah nyadi panel kitai sekali tu ba program Begulai Belajar kitai. Nyadi ngarapka ba timpuh deka datai seduai deka terus datai ke studio enggau kitai dalam program tu bekunsika penemu ngagai bala peninga kitai di Facebook ke nya mega enggau di YouTube. Okey bala peninga, enda berasai kitai udah datai di pengujung program, betemu baru kitai dalam program Begulai Belajar dalam minggu deka datai mina ba taun deka datai. Tuhan merekat kitai semua.